Au commencement, il existait un sanctuaire d'une splendeur inégalée, le Jardin d'Éden. Un paradis de verdure baigné par une lumière divine et éternelle. Dans ce monde de perfection, la vie s'épanouissait en harmonie. Chaque créature et chaque plante témoignaient de la bienveillance d'un créateur invisible. C'est ici qu'Adam s'éveilla. Premier homme, il ouvrit les yeux sur un monde conçu pour son bonheur, explorant cette nature vierge avec un émerveillement pur. Mais l'homme ne devait pas rester seul. Dans un acte de grâce infinie, Dieu façonna pour Adam une compagne, Ève, issue de sa propre chair. Ève apparut, dotée d'une beauté naturelle et d'une âme radieuse. Ensemble, ils devinrent les gardiens de ce jardin merveilleux. Ils marchaient sans crainte parmi les bêtes sauvages. Les lions et les agneaux se côtoyaient dans une paix que seul l'Éden pouvait offrir. Toutefois, au centre du jardin se dressait une épreuve. L'arbre de la connaissance du bien et du mal, dont le fruit leur était interdit. Dissimulé dans les branches, le serpent observait. Avec une ruse venimeuse, il commença à murmurer des doutes à l'oreille d'Ève, remettant en cause la parole divine. « Goûtez-en », suggéra-t-il, « et vous deviendrez comme des dieux. » La tentation s'installa, brisant la sérénité du cœur d'Ève face aux fruits interdits. Elle succomba, puis Adam après elle. En un instant, l'innocence s'envola. Le ciel se couvrit de nuages menaçants et le vent se mit à gémir. La honte, sentiment inconnu jusqu'alors, les envahit. S'apercevant de leur nudité, ils tentèrent de se cacher parmi les feuillages, fuyant le regard de Dieu. L'appel du Créateur résonna dans le jardin assombri. Le temps de l'innocence était révolu, et la sentence de l'exil fut prononcée avec une profonde mélancolie. Ils quittèrent alors le jardin d'Éden, marchant vers un horizon incertain. Derrière eux, les portes du paradis se refermaient, marquant la fin d'un âge d'or. Sous un coucher de soleil de sang, ils s'avancèrent vers le monde des hommes, portant en eux le souvenir de la perfection perdue et l'espoir d'une rédemption future.